Ces thaum ub niam tuag lawm, nws yug tau peb tug tub, tshuav leej txiv nyob. Leej txiv pheej mus saib looj mem ces peb nyuag tub hais tias, Txiv na, yog koj nquag saib looj mem nplooj koj saib rau peb peb tug tub no li hnub txog koj lub caw xeeb caw lav, koj mus ces peb coj koj mus tso qhov zoo chaw, saib peb peb tug tub no puas tau zoo. Ces leej txiv tias, Kuv mas xav hnov qhov ko tiag tiag cov tub no ne. Lwm hnub txog hnub twg kuv lub caw xeeb caw lav los txog tag sim neej ces nej txhob qhia leej twg paub li thiab, nej cia li kwv mus na, kwv nce toj no lawm pem roob lub hauv pas zaj uas ntsuab xiab pem ces nej cia li muab pov rhees rau hauv na. Nej cia yog ko taw ua ntej los taub ua ntej na, ko taw ua ntej ploj no nej yuav tsis zoo, taub hau ploj nkoos roos ua ntej ploj ces nej yuav tau zoo lawm. Lub pas dej yuav qhuav yuav tuaj peb tsob xyoob. Ces nej cia kom cov xyoob laus na, nej mam tua ua hneev, nej mam mus sim huab tais no ces nej tub tias, Ua li los txiv lauj. Ces tsis ntev ces leej txiv tuag lauj. Ces peb tug tub txawm leej txiv kwv mus rau pem roob lub pas no ces muab tib cuam rau cov ko taw nkoos roos ua ntej lawm ploj ntais hauv ib pliag tawm plaws tuaj, ces lub taub hau tig loo rov hauv nkoos roos rau hauv ploj ntais ces tsis tawm los lauj. Tias, Zoo los ua li uas txiv qhia peb lawm ces peb mus tsev. Kuv ib tsug kaum peb hnub peb mam rov qab tuaj saib txiv. Ces lawv los tsev tau ib tsug kaum peb hnub ces lawv mus ces tuaj peb koog ntsuag xyoob ntawm pas dej, pas dej qhuav ces tuaj no, cov xyoob tsis tau laus, nyuam qhuav ib xyoos ntau xwb ces maj ua huab tais heev ces txawm mus txiav tau los xauv vaj tua hneev, txawm sim huab tais, mus sim huab tais nce huab qa, tib hneev ces ntaus pauj ntsia nkaus. Ces huab tais, Sim zeej dab tsi yuav tuaj sim hneev rau kuv nce huab qa xav tawm tsam ntawm kuv vaj? Ces huab tais tawm mus ces lawv txhua hneev tua huab tais ces huab tais tua tsis yeej, huab tais tias, Tsaus ntuj lawm, tso me kom tub Tshuaj Xwm mus xyuas seb yog dab tsi yuav pheej nrov tim phab nyuag tsua ntawd tuaj. Tsaus ntuj ces tub Tshuaj Xwm thiaj li mus xyuas no, Ua cas mas lub niag tim no ntsia mas yog phab tsua, cas mus xyuas cas peb nyuag tub Hmoob ncig huv xwb. Lawv tua ib tsaug phom ces tuag kiag ib tug lawm lauj, ces tshuav nkawd ob tug khiav tawm. Tus nyuag qw ntxawg ces ob nyuag hlob khiav dim los, los ces ob nyuag tij laug tias, Wb tsis mloog li kuv txiv hais na. Maj heev lawm, nyuam qhuav tau ib xyoos ntau xwb, cov xyoob tsis tau laus. Peb thiaj swb, wb rov qab mus lawm pem na. Hais li kwv nrab, kuv dhia hauv os, pas dej rov qab puv li qub lawm ces kuv dhia mus na. Yog muaj hmoo koj mus kaum peb hnub rov qab tuaj seb puas tuaj xyoob li qub os. Yog tuaj li qub no koj txhob maj na. Koj cov peb xyoo ntau ntsis ces koj mus sim cov xyoob laus lawm mas nws tuaj peb phaum ntsuag ces thaum thib plaub ces koj mam mus txiav los tua hneev, koj mam rov sim huab tais os, yog hmoov txog ces koj yuav tau ua huab tais. Ces los txog ces nws tib plhaw rau hauv ces ploj ntais, nws kwv rov qab los ib tsug kaum peb hnub mus xyuas cas tuaj peb tsob xyoob tiag lauj, pas dej nqhuab lawm tuaj peb tsob xyoob. Ces los nyob tau peb xyoos ntau, yuav txog xyoo tuaj kiag ib co ntsuag thiab ces mus txiav kiag tus thawj uas thawj xyoo ntawd coj los tua ua hneev, tua ua peb rab hneev zov tau peb kawg xub ces ze ze ntawm huab tais tsev ces zaum no sim lauj, sim huab tais ncej huab qa teb hneev tawb paub ntab xub nkaus ntawd ntsia ntsees kaws. Ces huab tais, Sim zeej dab tsi? Fam zeej ua cas yuav mus leej twg yuav tua ncej huab qa? Txij loo tub peb zeej teev muas tawm tuaj, ua cas hneev nrov thawb thawb tim pob tuav tuaj xwb. Hneev tus hneev tus hneev tus huab tais cov thawj leem tuag zom zaws. Tsaus ntuj, nyob twg tsam zoo li qub, tsaus ntuj tag nej tub Tshuaj Xwm mus xyuas saib. Ces tsaus ntuj lawv mus ncig xyuas, ncig qhov twg los yog pob zeb pob tsuas xwb. Ces tom qab los, huab tais tsis paub hais li cas, peb mus mas tsis zoo li qub lawm, qhov twg los yog zeb yog tsua xwb, tsis pom dab tsi li ne. Tag kis rov qab nrov tim Pob Tsuas tuaj, ces huab tais cov thawj lees thiab sib tua sib tua sib tua ces tua ib hneev tu hneev tu hneev tu hneev tu ces huab tais cov thawj lees tub lees ces tuag tag. Tshuav huab tais ces, huab tais ces lawv quaj pos muag nti nkaum tom txaj lawm xwb ces los txog ces huab tais quaj pos muag nti, kos los riam tiag huab tais caj dab, huab tais tuag kiag. Ces muab tais cab pov tom pas ntses rau ntses noj thiab. Ces cov tub Hmoob ntawd txawm los ua ntawd nqua hu rau ntiaj teb, ntiaj tog qaum pem hais tias tub Hmoob tau huab tais ua lawm na, ces sawv daws tuaj hwm tub Hmoob huab tais tam sim no, es kuv tsa nej ua nom ua tswv, coj mus kav nej teb nej chaw. Ces teb chaws tuaj ntoo twg ces tuaj ua cuaj phaj nti nti, ua nqaij ua hno noj ces huab tais Hmoob ntawd txawm hu sawv daws tias nyias rov tuaj noj tuaj mov no kom tuaj pom tuaj hwm huab tais. Nej rov mus kav nej teb nej chaw na, nej mus tsa laj mej pej xeem, tus ua cuam thawj xov phiam los nyias kav nyias zej nyias zos nyias teb nyias chaw. Muaj xwm mas kuv mam li hu nej, tsis muaj xwm kuv tsis hu na. Num no huab tais tshiab tau teb chaws. Ces zaj dab neeg no ces los xaus li no lauj.